Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Selamat hari Pathfinder sedunia 2021 untuk kita semua yang berada di Zoom, Facebook, di YouTube, serta yang berada di Telegram. Kita sangat bersyukur, puji Tuhan, karena kita dapat bersama-sama dalam merayakan hari Pathfinder sedunia pada tahun ini. Walaupun tidak secara fisikal, tapi secara maya kita tetap bersuka cita merayakan bersama-sama. Para Pathfinders, Adventurers, Master Guide, dan saudara-saudari sekalian. Pada tahun ini tema kita adalah I will go. Saya akan pergi. Adakah saya dan Anda sudah pergi? Memberitakan kabar kasih Yesus kepada setiap orang. Marilah kita pergi bersama-sama pada diri sendiri, kepada keluarga, kepada sahabat, jiran kita, orang-orang di sekeliling kita. Marilah kita pergi bersama-sama untuk memberitakan kasih Yesus. Memberitakan keselamatan yang Yesus berikan kepada kita semua. Anda takut? Tidak perlu takut, karena Tuhan sudah berjanji untuk menyertai kita. Seperti Tuhan menyertai Yesua, menyertai Musa, begitu juga Tuhan akan menyertai kita. Jadi kita tidak perlu takut. Setiap kita mempunyai talenta, kecil atau besar talenta yang kita ada. Kalau kita gunakan itu untuk pelayanan, memuliakan Tuhan, pasti Tuhan akan memberkatinya. Jadi, gunakanlah setiap talenta yang kita ada untuk memuliakan Tuhan. Mari undang Yesus dalam hidup kita. Mari undang Roh Kudus dalam hidup kita, supaya kita mampu untuk melakukannya. Tuhan akan bekerja sama bagi mereka yang mengundang Dia di dalam hidupnya. Para Pathfinders, Adventurer, Master Guide, dan saudara-saudara yang dikasihi dalam Tuhan Yesus. Dalam Matius 28 ayat 19, Tuhan Yesus sendiri membuat panggilan kepada murid-muridnya. Pergilah dan beritakanlah. Jadi jangan kita ragu-ragu. Ambillah kesempatan ini untuk menyahut panggilan Tuhan, untuk pergi mengabarkan berita baik itu, berita tentang kasih Yesus kepada semua orang. Terima kasih, Tuhan memberkati. Hello there, Pathfinders of the Sunshine Club in Mantop. Saya ialah Pastor Simon Siu, former Youth Director for the Southeast Asia Union. Apa khabar semua, Osonong? I want to bring you the warmest greetings and regards on this special World Pathfinder Day. And I hope as you celebrate the spirit of Pathfindering on this day, you remember this very important thing. Once a Pathfinder, always a Pathfinder. So wherever you are, keep the Pathfinder flag flying high. Keep up your good work. I'm so proud of you and I miss all of you. And I hope one day to see all of you again. So God bless you as you celebrate International Pathfinder Day. I'm so happy to be part of your celebration. God bless you. In the name of our Lord Jesus Christ, I salute all of you. Have a great day. Terima kasih semua. Salam damai, salam sahabat kepada kita semua. Terima kasih, kita bersyukur dan memuji kepada Tuhan. Pada sabat ini kita akan merayakan Hari Pathfinder sedunia. Terima kasih semua Pathfinder. Khusus saya ucapkan kepada para Pathfinder Adventurer di daerah Mantub. Terima kasih kerana Anda telah tetap setia untuk bersama-sama dalam program Pathfinder, biarpun secara virtual. Mari kita dengan semangat tetap setia untuk menjadi seorang Pathfinder, seorang Adventurer. Sebab sekali kita menjadi Pathfinder, selama-lamanya kita akan menjadi Pathfinder. Terima kasih, Shalom, dan Tuhan memberkati kita. Selamat Hari Sabat semua.
kita bertemu sekali lagi di dalam acara Hari Pathfinder Sedunia. Ini adalah hari di mana kita akan merayakan makna Pathfinder di dalam hati kita. Hari Pathfinder Sedunia adalah hari di mana kita akan bergembira, bernyanyi, dan mendengar firman Tuhan bersama-sama dengan para Pathfinder di seluruh dunia. Sudah hampir 2 tahun kita terpaksa melalui fasa PKP dan kita tidak dapat berkumpul seperti biasa untuk menjalankan aktiviti-aktiviti Pathfinder. Namun, kita tidak akan membiarkan perkara ini untuk menghancurkan semangat Pathfinder kita. Seperti cerita Daud, dia tidak takut akan ancaman gergasi yang bernama Goliat. Dia tetap berdepan dengan gergasi itu dan dia menang oleh kerana dia berada di pihak Tuhan. Sesuai dengan nama kita, Pathfinder, kita adalah pencari jalan dan kita akan terus mencari jalan untuk menyebarkan firman Tuhan walaupun pandemik ini menyukarkan laluan kita. Ayo para Pathfinder, mari kita menyemarakkan semangat Pathfinder kita dengan mengatakan, I will go. Tuhan memberkati kita semua. Pathfinders, selamat pagi, selamat hari Sabat, selamat hari Pathfinder, dan selamat hari ulang tahun ke-71 Pathfinder Sedunia. Pathfinders, sudah 2 tahun berturut-turut kita tidak dapat merayakan Hari Pathfinder secara fisikal. Tetapi kita berterima kasih kepada Tuhan yang Maha Besar yang dapat memberi ruang kepada kita untuk mengadakan program Hari Pathfinder melalui talian menggunakan aplikasi Zoom ini. Oleh yang demikian kita berseru kepada Tuhan untuk terus bersama dengan kita pada masa yang begitu genting, yang begitu mencabar, yaitu menghadapi pandemik COVID-19. Pada pagi ini, saya ingin membaca satu ayat yang terdapat dalam buku 1 Samuel bagi 7 ayat yang ke-32. Menyatakan, berkatalah Daud kepada Raja Saul, janganlah seseorang menjadi tawar hati kerana dia. Hambamu ini akan pergi melawan orang Filistin. Nah, di sini kita lihat Daud ini yang menawarkan dirinya untuk melawan Goliat, seorang gergasi. Mungkin dalam pandangan kita manusia mustahil bagi Daud melawan orang yang gagah ini. Tetapi Daud pada hari itu pergi melawan Goliat dengan kuasa Tuhan yang Maha Besar, yang membantu dia, memberi kekuatan kegagahan itu kepadanya. Benar, Daud mencapai kemenangan oleh kerana Tuhan menyertai Daud pada hari tersebut. Pathfinders, kita mempunyai banyak rintangan isu-isu hidup kita, seperti Goliat yang terbesar sekali di hadapan kita. Dapatkah kita mengalahkan Goliat ini? Pathfinders, kita dapat mengalahkannya dengan kuasa Tuhan Yesus Kristus. Kita harus menjemput Tuhan dalam hidup kita dan biarlah Dia akan mengawal
hidup kita. Dalam keadaan seperti itu, semua isu masalah hidup kita akan diselesaikan dengan kuasa Tuhan Yesus Kristus. Saudara dan saudari, ahli Pathfinders, saya ingin memberi seruan kepada setiap kita supaya kita dapat setia kepada Tuhan Yesus Kristus. Berpandang kepada Dia, melihat ke arah kemana hala tuju kita, karena Yesus ada di hadapan kita. Oleh karena itu, kita harus menerima seruan Yesus Kristus itu, saya akan pergi. Seperti Daud, dia akan pergi melawan Goliat ini. Biarlah kita sama-sama berdoa, bersatu dalam nama Tuhan Yesus Kristus, dan menyahut seruan, saya akan pergi. Sekian, terima kasih. Semoga Tuhan memberkati kita. Selamat Hari Pathfinder dan selamat hari ulang tahun ke-71 Pathfinder sedunia. Selamat Hari Sabat dan selamat merayakan Hari Pathfinder sedunia yang ke-71. Sabat ini kita merayakan Hari Pathfinder sedunia ini secara virtual dan ada message yang istimewa dari Jabatan Pelayanan Belia General Conference. Dan saya akan sampaikan message ini dalam khotbah. Sebelum itu, saya ingin membawa kita untuk berdoa terlebih dahulu. Bapa di sorga, saat ini kami datang ke hadirat-Mu untuk memohon agar Engkau memberkati kami, supaya hati kami disentuh oleh Roh Kudus, dan kami memahami firman Tuhan yang akan memberi kami dorongan yang kuat untuk melayani Tuhan, sesuai dengan tema I will go. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Nah, saudara dan saudari, para Pathfinder yang dikasihi, semua belia yang diberkati Tuhan, message yang istimewa untuk Hari Pathfinder sedunia ini bertajuk Saya Juga Mengatakan I Will Go, atau I Also Say I Will Go. Dan ini juga pastinya kerinduan hati kita untuk pergi melayani Tuhan dengan apapun yang Tuhan sudah amanahkan kepada kita dan kemanapun kita pergi. Nah, ayat kunci kita ada terdapat di dalam Yesaya 6 ayat 8 yang berkata seperti ini. Lalu aku mendengar suara Tuhan berkata, siapakah yang akan kuutus? Dan siapakah yang mau pergi untuk aku? Maka sahut, ini aku, utuslah aku. Ini adalah kata-kata yang diucapkan oleh Yesaya, Nabi Yesaya, apabila Tuhan bertanya siapa yang. Dan pasti ini juga kerinduan kita. Kita sudah mendengar tema ini dikumandangkan dari sejak tahun lalu, dan bermula tahun ini sehingga tahun 2025 kita akan menggunakan tema ini untuk gereja kita sedunia. Dan kita mau pergi. Persoalannya para Pathfinder yang perlu kita jawab pada hari ini adalah bagaimana saya akan pergi. Bagaimana saya boleh melayani. Dan untuk itu kita akan melihat kepada firman Tuhan di dalam melihat kepada dua tokoh Alkitab. Yang pertama adalah yang bernama Uzia. Dan yang satu lagi kita akan lihat nanti. Jadi kita lihat siapakah Uzia ini. Nah, di dalam firman Tuhan 2 Tawarik 26 ayat 3, 4 dan 5.
Dia mengatakan seperti ini. Uzia berumur 16 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 52 tahun lamanya ia memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Yekolia dari Yerusalem. Ia melakukan apa yang benar di mata Tuhan, tepat seperti yang dilakukan Amazia ayahnya. Ia mencari Allah selama hidup Zakaria yang mengajarnya supaya takut akan Allah. Dan selama ia mencari Tuhan, Allah membuat segala usahanya berhasil. Wah, daripada ayat ini, 3 ayat ini, begitu luar biasa. Baru 16 tahun, Uzia sudah menjadi raja. Dan dia melakukan apa yang benar di mata Tuhan, seperti ayahnya Amazia. Tetapi ada satu bagian dalam ayat ini yang mengatakan, ia mencari Allah selama hidup Zakaria yang mengajarnya supaya takut akan Allah. Bagaimana selepas Zakaria sudah mati? Kita akan melihat itu. Dan mari kita berkenalan serba sedikit dengan Uzia lebih lanjut lagi. Apa yang dilakukannya? Kita lihat dia melakukan apa yang baik di mata Tuhan, dan dia mencari Tuhan dengan segenap hatinya. Dia juga berperang melawan musuh-musuhnya, dan karena Tuhan memberkatinya, dia berjaya, dia menang. Dia menjadi terkenal, dan kerajaan Yehuda, kerajaan Yerusalem menjadi sebuah kerajaan yang kukuh dan kuat di bawah pimpinannya. Dan dia juga telah membina menara-menara di padang gurun. Dan dikatakan dia banyak menggali sumur atau perigi. Suatu hal yang boleh dibanggakan karena ini adalah sumber air di tempat mereka. Dan dia juga mempunyai sebuah pasukan tentara yang luar biasa. Dia melengkapi tentaranya dengan kelengkapan perang yang canggih-canggih. Dan dia mempunyai engineer atau jurutera-jurutera yang menolong dia mereka cipta peralatan-peralatan perang yang baru. Dan pasukan tenteranya adalah pasukan tentera yang terbaik, luar biasa. Nah, mari kita berhenti sejenak untuk merenungkan kata-kata ini. Jangan pernah lupa bahwa semua yang Anda miliki dahulu, sekarang dan akan datang, itu berasal dari kasih karunia dan belas kasihan Tuhan. Seperti juga Uzia ini. Semua kekayaan, semua kemewahan, semua yang dia miliki itu adalah daripada Tuhan. Dan kalau kita saat ini sudah diberkati Tuhan dengan kejayaan, dengan apapun yang kita ada, semua itu adalah dari Tuhan. Dan apapun kejayaan atau pencapaian kita di masa depan, itu juga dari Tuhan. Mari kita kembali kepada Raja Uzia. Apa yang terjadi kepada raja yang luar biasa ini? Di akhir-akhir hidupnya, dia mengalami atau dia mendapat penyakit kusta. Karena apa? Karena ketidaksetiaan. Kita boleh membaca hal ini dituliskan di dalam 2 Tawarikh 26 ayat 16 sampai 21. Beberapa ayat di situ kamu lihat, kita boleh baca di situ bagaimana kejatuhan seorang raja yang bermula dengan pencapaian yang luar biasa dan kini jatuh. Dan kenapa dia jatuh? Karena dia katakan kejatuhannya boleh disimpulkan dengan 1 ayat saja. Dia telah memberontak terhadap Tuhan. Dan pikirkan kata-kata ini. Success is impossible if the Lord is not with us. Kejayaan itu mustahil. Kejayaan yang sebenar itu adalah hal yang mustahil sekiranya Tuhan tidak beserta. Mungkin kita ada kejayaan-kejayaan tanpa Tuhan, tapi itu tidak akan bertahan lama. Itu tidak akan bertahan lama tanpa Tuhan. Jadi kejayaan yang sebenar yang bertahan selama-lamanya adalah kejayaan bersama dengan Tuhan. Mari kita berkenalan dengan watak yang kedua dalam pelajaran ini.
Ya, seorang yang kita kenal, Nabi Yesaya. Apa yang kita boleh pelajari daripada Nabi Yesaya? Hidup Nabi Yesaya ini penuh dengan liku-liku sebagai seorang pelayan Tuhan. Dan hubungan Tuhan dengan Yesaya mengajar kita bahwa Tuhan boleh menggunakan kesukaran dan kesakitan untuk memberikan sesuatu yang baik kepada kita. Jadi pada waktu ini mungkin kita sedang berdepan dengan krisis, apalagi dalam suasana pandemik. Banyak orang yang telah terkesan, ramai orang yang mungkin kehilangan pekerjaan, kehilangan sumber pendapatan, kehilangan ahli-ahli keluarga karena COVID ini, ataupun yang terkesan dari segi yang lain. Ingat ini, di tangan Tuhan, krisis memberi peluang kepada kita untuk pertumbuhan pribadi. Mari kita lihat lebih lanjut. Di waktu krisis, apa yang Yesaya lakukan? Dia mencari Tuhan. Oleh itu, pada waktu kita berdepan dengan krisis seperti yang ada di hadapan kita sekarang ini, yaitu pandemik, coronavirus yang berleluasa, kita buat apa? Kita mencari Tuhan. Pada waktu krisis, masuklah ke bait Tuhan dan cari hadirat-Nya seperti yang dilakukan oleh Yesaya. Mungkin sukar bagi kita untuk datang ke bangunan gereja, tetapi bait itu boleh juga diumpamakan sebagai dalam waktu kebaktian kita datang kepada Tuhan, mencari hadirat-Nya, mencari kehadiran Tuhan dalam hidup kita, seperti yang dilakukan oleh Yesaya. Kita boleh baca ini dalam Yesaya 6 ayat 1. Pada waktu itu, kalau kita perhatikan ayat di situ mengatakan, pada tahun Raja Uzia mati. Jadi ini sebuah krisis bagi sebuah kerajaan. Kematian seorang raja itu boleh menjadi krisis yang besar. Dan pada waktu itulah Tuhan memberikan penglihatan ini kepada Yesaya. Jadi dalam krisis, mari kita mengakui kekudusan, kesucian Tuhan seperti Yesaya. Dalam waktu krisis, akui dosa kita dan tinggalkan kejahatan. Dalam waktu krisis, biarkan Tuhan menyucikan kita dari dosa. Katakan kepada Tuhan, ampuni dosa saya, sucikan saya dari segala pelanggaran dan dosa. Dan dalam waktu krisis, dengarkan suara Tuhan. Mungkin kita selalu berdoa, tetapi kita tidak meluangkan masa untuk bertenang dan mendengar suara Tuhan. Jadi bukan hanya berbicara kepada Tuhan, tetapi mari kita berikan peluang kepada Tuhan untuk berbicara kepada kita, sama ada melalui firman-Nya dengan membaca Alkitab ataupun dalam meditasi. Dalam waktu krisis, turuti suara Tuhan. Dalam waktu krisis, respon dengan sukacita kepada panggilan. Nah, di sini sebenarnya ayat Yesaya 6 ayat 8 ya. Tersilap di situ. Oke, Yesaya 6 ayat 8. Dalam waktu krisis, cari cara untuk berubah. Nah, bukannya kita mencari siapa yang perlu disalahkan. Mungkin contohnya dalam waktu pandemik ini. Jangan membuang masa untuk mencari siapa yang bersalah. Siapa yang buat ini, siapa yang buat itu. Tetapi marilah kita menyelidiki diri kita di hadapan Tuhan. Apa yang perlu diperbaiki dalam hidup saya ini, ya Tuhan. Jangan terperangkap dengan mencari salah siapa. Tetapi datanglah ke hadirat Tuhan dan selidikilah diri kita. Tuhan tunjukkan
apa yang salah, apa dosa-dosa saya, dan sucikan semuanya. Sebelum kita keluar pergi untuk melayani Tuhan, kita perlu mengalami sendiri kuasanya, menerima kuasanya. Dan sebelum kita pergi keluar, sebelum kita I will go, sebelum kita melayaninya, kita perlu mengakui dosa-dosa kita. Dan sebelum kita melayani Tuhan, mari kita membiarkan Tuhan menyucikan kehidupan kita. Sebelum kita pergi untuk melayani Tuhan, kita harus memberikan Dia tempat yang pertama dalam hidup kita. Dan sebelum kita pergi keluar untuk melayani Tuhan, kita perlu disucikan. Sebelum kita pergi, marilah kita menerima pengampunan dan kehadiran Tuhan. Juga menerima keselamatan yang diberikan Tuhan kepada kita. Sekiranya kita telah bertemu dengan Tuhan, kita telah mengalami hadirat-Nya yang menyertai kita, kita akan dapat berkata, I will go, kerana belas kasihan-Mu telah menjangkau saya. I will go, kerana Engkau telah menyucikan aku. I will go, kerana aku telah diampuni. I will go, kerana Engkau telah menyelamatkan aku. I will go, kerana Engkau telah menunjukkan kebesaran-Mu padaku. I will go, kerana Engkau telah menebus aku. I will go, kerana tidak ada lagi tempat yang lebih selamat selain daripada di dalam tangan Tuhan. I will go, kerana saya mempunyai komitmen untuk melayani, ya Tuhan. I will go, kerana Engkau telah mengasihi saya terlebih dahulu, dan Engkau telah memberikan segala sesuatu untuk diri saya yang hina ini. I will go, kerana aku percaya bahwa Engkaulah Tuhan yang Maha Kuasa. I will go, kerana Engkau telah berjanji untuk bersama denganku selama-lamanya. Apakah perbezaan di antara Uzia atau Raja Uzia dengan Nabi Yesaya? Senang saja. Perbezaannya para Pathfinder adalah Raja Uzia menurut hanya separuh jalan pada waktu mudanya. Apabila dia berjaya, dia meninggalkan Tuhan. Apabila tidak ada lagi yang menasihatinya, dia meninggalkan Tuhan. Tapi Nabi Yesaya di dalam krisis kehidupannya, di dalam apapun yang berlaku, dia mencari Tuhan dan dia mendengarkan suara Tuhan. Dia membiarkan Tuhan membersihkan hidupnya. Dia mengakui segala kekurangannya dan dia mengatakan kepada Tuhan, Tuhan, I will go. Saya akan putuslah aku. Dan ini yang kita mau terjadi kepada kita, supaya kita juga boleh mengatakan I will go. Jadi jangan lupa para Pathfinder yang dikasih, untuk menerapkan pelajaran daripada dua tokoh Alkitab, supaya kita boleh pergi melayani Tuhan dan menurut panggilan masing-masing yang Tuhan sudah berikan kepada kita. Semoga message daripada hari Pathfinder sedunia ini memberi kita inspirasi untuk menyahut cabaran I will go. Dan ayat yang dalam Yesaya 26 ayat 3 dan 4 mengatakan, yang hatinya teguh kau jagai dengan damai sejahtera,
sebab kepadamulah ia percaya. Percayalah kepada Tuhan selama-lamanya, sebab Tuhan Allah adalah gunung batu yang kekal. Amin. Hanya Tuhan yang boleh memberikan kemenangan mutlak pada kita. Dan pada hari ini, mari kita, para Pathfinder dari seluruh Sabah, dimanapun Anda berada pada saat ini, beritahu kepada Tuhan pada hari ini, Lord, I will go. Utuslah aku. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di sorga, kami sudah mendengar firman yang mengingatkan kami tentang panggilan yang Engkau berikan kepada kami. Kami tidak mahu mengikuti contoh Raja Uzia, yang walaupun pada mulanya bermula dengan begitu cemerlang, namun di akhir-akhirnya dia menyimpang, dia memberontak kepada Tuhan. Bantu kami supaya kami tidak mengulangi kesilapan daripada Raja Uzia ini. Sebaliknya Tuhan, kami berdoa agar Engkau akan memberkati kami dengan kerendahan hati dan komitmen seperti Nabi Yesaya, yang dengan rendah hati mengakui segala kekurangannya. Dan apabila Tuhan memanggil dia dengan rela hati berkata, "Ini aku Tuhan, utuslah aku." Dan kami, para Pathfinder, para belia Advent di seluruh Sabah ini, mahu bersama-sama dengan sahabat-sahabat kami, saudara-saudara kami yang lain di seluruh dunia, untuk menyahut cabaran, menyahut panggilan tema ini, untuk pergi melayani Tuhan dimanapun Tuhan akan mengutus kami. Terima kasih Tuhan. Utuslah kami sesuai rencana. Kami berdoa dalam kuasa serta kasih Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Yo koi ko tino do ting